الذين آمنوا وكانوا يتقون. Эвлаяаш буьйцучохь, царна кхерам бац, уьш гӀайгӀане хир бац, цу эхартахь дуьйцучу хенахь, муьлш бу уьш, цул тӀаьхьара догӀучу аятехь: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ийман диллина, цу Делах кхоьруш хилларш, уьш бу хьуна и Делан эвлаяаш, и Делан гергара нах, бохура АллахӀа Къуръан чохь. Хьажалахь, ши бехкам. Бусулба хилар иза, ийман диллина. Цул тӀаьхьа Делах кхоьруш хилар. Делах кхерар хӀун ду? Дала де бохург деш, ма де бохург Ӏад дуьтуш, шен ницкъ ма кхоччу. Иза, и цу тайпа верг верриге а Делан эвлаяъ ву-кх. Делан вели ву-кх, Делан гергарниг ву-кх иза. Стаг валахь, иза зуда ялахь, и воккха валахь, и жима валахь, и Ӏилма долуш валахь, и Ӏилма доцуш валахь, башхалла яц. АллахӀаца ийман диллина, вуьшта аьлча бусулба а волуш, цул тӀаьхьа Делах кхоьруш валахь, Делах кхерар Дала де бохуш дерг шен ницкъ ма кхоччу деш, цо ма де бохург шен ницкъ ма кхоччу Ӏад дуьтуш верг ву, хӀара Делан гергара ву хьуна боху. ТӀаккха хӀинца ойла ехьа, цу Делан гергара болу нахана юкъахь, я хӀара куьцош ийман диллина, Делах кхоьруш бохуш долу хӀума шена догӀуш, и догӀуш болчу нахана юкъахь, адамашна юкъахь хьо хьаьжжича, уггар хьалха и догӀуш, и да уггар чӀогӀа тӀех хьакъ берш, уьш Ӏелам нах бац тӀаккха. И Ӏилма долу нах бац, и куц шегахь хила уггар чӀогӀа хьакъ дерш.